Mae mwynhau cerddoriaeth yn brofiad unigryw. Sain symffoni, can, y teimlad o ymgolli mewn unawd i'r gitar, cyd ganu I hoff diwn. Dyma adegau rydyn ni gyd yn ei caru, ar ein pennau ein hunain, neu gyda'n gilydd, a gall cerddoriaeth fod yr un mor wefreiddiol i'w haddysgu ac i'w dysgu, ei gweld nhw'n cydio mewn offeryn am y tro cyntaf, canu gyda'i cyd-ddisgyblion, darganfod ei nodau cyntaf, ac wedyn ei cysylltu nes bod popeth yn dod at ei gilydd. Yn Charanga, mae dysgu cerddoriaeth yn mynd law yn llaw a'i charu, ac rydyn ni'n gwneud addysgu yn brofiad llawen, gwerthfawr, syml, greddfol ac yn hygyrch I bawb. Rydyn ni eisoes wedi helpu miloedd o athrawon a disgyblion I ddatgloi eu cerddor cudd, a'n bwriad I roi'r cyfle I bob plentyn, ble bynnag neu pwy bynnag ydyn nhw, I ddarganfod ei un nhw. P'na ydyn nhw'n breuddwydio am arwain cerddorfa, bod mewn band, troelli, neu dim ond gwneud y gwasanaeth ysgol gorau erioed. Bydd Charanga yn ei helpu I garu'r daith.